dwi yn eithriadol lwcus o fod yn cael cyfweld un o'n awduron ienga, mwyaf addawol a mwyaf llwyddiannus y Gymru gyfoes sydd ohoni, sef Megan Angharad Hunter. Sut wyt ti, Megan? Hei Dafydd, dwi'n iawn, diolch. Sut wyt ti? Iawn sti, gret sti. Yn gyntaf oll, llongyfarchiadau ar gyrraedd Sencaster. Dwi'n gwybod, da ni wedi bod yn trio gwneud hyn am ryw 4 awr, trwy bod chdi wedi llwgu a bod chdi eisiau mynd i lle 6 erbyn hyn, achos rydw i ddim yr un gorau hefo'r technoleg, fel ti'n gwybod, a dwi'n ymddiheuro bod chdi wedi bod yna ers 8 o gloch yn bore. Ond da ni yma rwan. Na, ma'n iawn. Wel, bai wifi fi oedd, dwi'n meddwl, all amser. Reit, wel, yn gyntaf oll, diolch i ti am gytuno i gael dy gyfweld. Nes i drio cyfweld rhyw 100 o bobl yn dod nhw ddim ar gael. Felly, nes i gyrraedd enw di ac yn i'n meddwl, oce, iawn, mi wnaid y gyfweld di. Felly, tu ôl i'r awyr, nofel gynta, Megan Angharad Hunter? Ie. A nofel eithriadol o lwyddiannus hefyd? Ie. Llyfr Y Flwyddyn? Oedd hi'n flwyddyn wael, mae'n amlwg, ond Llyfr Y Flwyddyn a gymaint o sylw, a dwi eisiau dod yn ôl at y sylw yna nes ymlaen, ond i'r ambell un anffodusyn sydd ddim wedi darllen a sydd wedi bod mewn ogof a ddim wedi clywed am y nofel. Fysa ti jyst yn licio rhoi crynhoad o'r nofel? Ie, wrth gwrs. Ie, Tu ôl i'r awyr, mae hi'n nofel... Wel, nes i sgwennu hi'n reiddiol ar gyfer oedolion ifanc. Nes i ddechrau sgwennu hi pan i tua 15, so mae am 2 berson ifanc yn y 6 dosbarth, Anest a Deian, a mae'r 2 yn nhw yn dioddef problemau iechyd meddwl eitha dwys, ac yn y bon, mae jyst am yr cyfeillgarwch mae rhwngthyn nhw. Ac ie, y ffordd maen nhw'n, bron yn dibynnu ar ei gilydd. Mae'r 2 nhw'n reit unig, sy'n ni ddeud, a mae'r 2 nhw'n ffeindio rhyw fath o gysur, bron yn ffeindio gysur yn mi o ddefaint y llall mewn ffordd, ond maen nhw'n ffurfio cyfeillgarwch, authentic iawn ag eitha, maen nhw wir yn mwynhau cwmni gilydd lle erbyn y diwedd, ac dwi wedi bod yn disgrifio plot yn nofel gymaint, dwi'n yn siŵr beth i ddeud wan, ond na, dwi'n meddwl, mae jyst am ei cyfeillgarwch rhwng mewn ffordd, ond mae yna gymeriadau eraill sy'n dod fewn i'r nofel, ac dwi'n siŵr. Os ga i ddeud, ydy o'n deg i ddeud bod y 2 brif gymeriad, sef Deian ac Anest, dyd nhw ddim cweit yn ffitio mewn? Yn bendant, ie. Mae yna rhyw arwahanrwydd sydd yn gwneud nhw'n ddifyr, ac mae'r arwahanrwydd yna yn tynnu nhw at ei gilydd hefyd? Bendant, ie. Ti wedi dweud lot gwell na fi. Bendant. Mae'r 2 yn nhw ar y cyrion, ar ddechrau'r nofel, ar y cyrion bywyd ysgol ac yn gyffredinol, ac maen nhw'n, achos maen nhw'n gweld, maen nhw'n rhyw fath o, cael ei tynnu at gilydd wedyn, achos maen nhw'n gweld chydig bach ohonyn nhw eu hunain yn y llall mewn ffordd, Ond os ga i ofyn cwestiwn, nes ti ddechrau sgwennu hwn yn 15, ddydys ti? Do, nes i sgwennu chydig o benodau ffôn 15, ond mae'n newid yn llwyr wedyn, ond do. Ond beth sydd yn rhyfeddol, os ga i ddeud, ydy, mae yna gymaint o aeddfedrwydd yn perthyn i'r sgwennu. A dwi'n cysau rhoi compliment i bobl. Ond mae yna gymaint o... Mae rai gyfadda wrth ddarllen y nofel, ond i'n ffeindio fo'n anodd iawn bod yna rhywun mor ddibrofiad a mor... Os yna 15 oeddech chdi'n ei sgwennu hi. Mae hwnna yn gamp rhyfeddol. So, lle ges ti'r syniad gwreiddiol? Dwi'n siŵr, dwi wastad wedi bod yn mwynhau darllen mewn ffordd, ac dwi wastad wedi bod yn
ar goll yn meddwl am fy hun a wir yn ffindio rhyw gysur mewn cymeriadau ffuglenol, a cymeriadau ffuglenol dwi'n dweisio ac yn y blaen. Felly, dwi'n meddwl, nes i ddechrau meddwl am Anes y Deian o'r cymeriadau gynta cyn y stori, cyn hyn meddwl bod fi'n mynd i sgwennu nofel mewn ffordd. Ac just meddwl am y cymeriadau ac dros y misoedd a'r blynyddoedd neu bynnag nath yn datblygu a oedden nhw'n dechrau teimlo'n fyw iawn. A wedyn nes i ddechrau sgwennu'r nofel achos oedden nhw'n teimlo mor fyw i fi. Oh my gosh, maen nhw'n teimlo fatha pobl go iawn. Dwi'n gorau sgwennu'r llyfr yma neu dwi'n mynd i fynd yn nuts. So, mi o'n i'n teimlo'n hollol nuts. Ond, dwi'n gwybod. Oeddech chdi'n siarad efo'r cymeriadau yn dy ben? Na, dwi byth yn siarad efo cymeriadau fi. Maen nhw'n siarad efo nhw hunan yn y ben. Dwi'n gwybod sy'n hynna'n waith neu'n well, ond dwi hefyd yn breuddwydio am cymeriadau fi. Dwi'n gwybod os mae'n neud fi'n hollol allgo, ond dwi'n gwybod, so nath y syniad dod o'r cymeriadau, a wedyn, o ran sgwennu am iechyd meddwl, lle mae hwnna'n gwestiwn mae pobl yn holi'n aml, pam dewis sgwennu am hynna, ac dwi'n gwybod, dyd o ddim yn ddewis, oedd sgwennu am Anes y Deian ddim yn teimlo fel dewis gwaith, oedd jyst yn rhywbeth o'n i'n teimlo ni'n gorau wneud. Ac dwi'n gwybod, o'n i fy hun a gymaint o'n ffrindiau fi yn yr ysgol, felly yn dioddef problem iechyd meddwl, ac o'n i'n teimlo o'n i ddim wedi gallu uniaethu efo cymeriadau mewn ffuglen Gymraeg o ran y problem, dwi'n gwybod, emosiynau o'n i'n deimlo ac yn y blaen yn yr un modd, felly dwi'n gwybod, o'n i'n meddwl, allan na i drio sgwennu drafft o hwn a gweld sut mae'n mynd, ac os di o ddim yn hollol horrible, ella na i rifo i mam a dad i ddarllen a wedyn gael i weld, ond dwi'n gwybod. Sorry, dwi jyst yn mwydio. Ond oedd o'n rhywbeth cathartic i ti ta, pan oedd ti'n sgwennu? Oedd yn adig cathartic. Fel ni'n dweud gynnal, oedd o'n gysur, oedd o'n jyst yn dymo. Dwi'n meddwl bod sgwennu, dwi'n meddwl bod Manon Steffan Os di dweud hyn fyd, bod sgwennu'n rhyw fath o therapi. A dwi'n meddwl bod hynna mor wir, achos os ti fo'r cymeriadau fe, maen nhw'n teimlo mor fyw, maen nhw yn gysur i chdi, a maen nhw'n rhyw fath o gwmni. Eto, ni'n ddim yn person hollol gwallgo, so ni'n person hollol sy'n net, ond maen nhw'n just yn, mae'n gallu treiddio mewn i feddwl rhywun arall, just yn brofiad anhygoel, ac mae just yn, dwi'n gwybod, ac yn enwedig pobl yn dioddef problemau iechyd meddwl hefyd, ac yn mynd trwy'r un pethau, yn un profiadau fi, obviously, yn sy'n dioddef problemau iechyd meddwl yn yr un ffordd ac Anes y Deian o gwbl, ond just yn gysur gallu byw'r profiadau yna mewn ffordd trwy bobl eraill bod nhw'n ddim yn bodoli go iawn. Ond, os ga i ddeud, ti'n ddewr iawn, achos mae iechyd meddwl yn digwydd bod yn faes sydd yn cael dipyn o sylw dyddie yma. Ond mae deud yn gyhoeddus, dwi wedi dioddef o iechyd meddwl ar ryw bwynt. Dwi'n meddwl bod hwnna yn onest iawn, a dwi'n meddwl na dyna un o'r pethau ddaru'n haroi hefo dy nofel di, oedd bod na onestrwydd yna. A dwi'n, o ran fi'n hun, be dwi'n ffeindio'n ddifyr wrth sgwennu ydy dwi'n trio diffinio be ydy normalrwydd, a mae gennau fwy o ddiddordeb mewn bobl sydd falle ddim yn ffitio mewn i'r diffiniad yna o normalrwydd. A dyna be ni'n ffeindio hefo dy brif gymeriadau di, bod nhw a bod ti'n delio gyda hwnna mewn ffordd hollol agored ac onest, ac o'n i'n meddwl bod o'n sgwennu dewr iawn. Ond ti wedi cael gymaint o sylw a gymaint o glod ynglyn. Mae Manon wedi sgwennu blurb ar glawr y nofel. O'n i'n synnu bod i wedi ddarllen o'i fod yn onest. Ond ga i ofyn cwestiwn sydd falle yn anheg, a does dim rhaid ti ateb os nid ti isio, ond wyt ti di laru weithiau gorfod trafod y nofel?
Dwi'm yn gwybod, ella chydig bach do, achos fel o'n i'n deud yn y dechrau, dwi 'di bod yn... Ma' pobl 'di bod yn gofyn fi, dwi'm bo, mewn pethe fel hyn, be 'di synopsis nofel, sut wyt ti'n cyflwyno'r nofel, a dwi 'di bod yn deud hynna gymaint, dwi'm yn gwybod be dwi'n deud ddim mwy, so... Ie. Ac dwi'n teimlo rhyw fath o, wel, dwi'm bo, datgysylltiad o'r cymeriadau. O'n i byth yn meddwl swn i'n teimlo hynna tra o'n i'n sgwennu, achos o'n i'n meddwl amdanyn nhw'n dŵr adag, ond rwan dwi yn teimlo rhyw fath o bellter ohonyn nhw sy'n really odd, achos o'n i byth yn meddwl swn i'n teimlo hynna, ond dwi'n dechrau meddwl am ryw gymeriadau eraill a ballu wan, so ma'n am o'n i bod o'n neud synnwyr, ond dwi'n meddwl bod fi'n laru, achos dwi'n jyst mor ddiolchgar bod pobl wedi gwerthfawrogi'r nofel ac wedi darllen hi mewn ffordd, felly swn i'n meddwl swn i byth yn laru, achos mae jyst, mae'n jyst mor hyfryd clywed bod pobl wedi mwynhau'r nofel, ac os dwi'n gallu deud unrhyw beth o werth fel ymateb i hynna, felly dwi'n hapus i drafod, ond yn sicr mae 'di mynd yn anoddach, dwi'n meddwl, achos y pellter 'na, ond na, dwi'n meddwl bod fi'n laru. Gai ofyn sut est ti, achos da ni weithiau fel criw yn trafod y broses o sgwennu. Wyt ti'n amlwg yn ddisgybledig iawn i allu fod wedi cyhoeddi'r stwff fel yna mor ifanc. Sut est ti ati sgwennu y nofel yma? Hynny yw, nes ti sgwennu i gyd mewn bloc, neu nes ti sgwennu o fesul pennod, a wedyn, faint nath o gymryd i chdi sgwennu hi? Mae'n anodd gwybod faint o amser yn union, achos nes i sgwennu chydig o benodau pan o'n i tua 16, a wedyn ail-lompio hyn yn llwyr, a wedyn, dwi'n meddwl pan o'n i tua 19 oed, nes i... dwi'n meddwl nes i sgwennu drafft cyfa adeg yna, a wedyn, dwi'n meddwl, o'n i tua 11, 12 yn cyhoeddi'r nofel, dwi'n yn siŵr, ond wedyn, so, mae'n anodd deud faint o amser, achos dwi'n meddwl pan o'n i'n 19 oed, nes i sgwennu drafft cyfa, ond tra ni'r brifysgol, y blwyddyn gyntaf yn brifysgol, felly nath o gymryd dipyn o amser, achos o'n i ddim efo lot o amser i sgwennu, ond o ran y broses, dwi'n meddwl dwi'n freewheelio chydig bach, dwi jyst yn, oedd gen i'r syniad o'r diweddglo, o'n i'n gwybod, hwn fydd yr olygfa ola, ond dwi'n yn gwybod sut dwi'n mynd i gyrraedd hynna, dwi'n fawr cymeriadau, dwi'n fawr olygfa ola, dwi'n yn gwybod sut dwi'n mynd i gyrraedd hynna, so o'n i jyst yn fatha gadlu'r cymeriadau wneud i thing, a jyst fatha teipio, dwi'n yn gwybod, dwi'n mynd un am blotio, really, oedd gen i... Na gwyt? Na, ddim really, na, achos dwi jyst, dwi'n yn gwybod. Dwi'n meddwl bod hwnna yn ddifyr yn yr ystyr. Dwi'n meddwl weithiau bod hwnna'n golygu bod y sgwennu yn fwy naturiol, achos os wyt ti'n gwybod, ydych chi'n gwybod be oedd yr olygfa ola, ond ydych chi ddim yn gwybod sut i gyrraedd y pwynt yna o reidrwydd. Na. Ydy hynna wir? O'r dechrau un o'n i ddim yn gwybod, a wedyn tra ni'n dechrau sgwennu oedd yr golygfeydd nesaf yn dod yn fwy clir, felly, Felly, ti'n meddwl, rwan oeddech chi wedi eistedd lawr, oeddech chi wedi sgwennu o, a be oedd y cam nesaf o ran mynd ati i'w gyhoeddio? Sut, hynny yw, dwi'n meddwl bod o'n gam dewr iawn i anfon o at unrhyw un. Nes ti ddangos o i rywun o dy deulu, neu nes ti ddangos o i unrhyw un, neu nes ti anfon o'n ddistaw bach at rhywun a deud, ydych chi'n feddwl o hwn? Sut nes ti ati? Dwi'n meddwl nes i ddangos, dwi'n meddwl, nath mam a dad darllen hanner cynta'r nofel, yr hanner cyntaf, a wedyn, oedden nhw wedi mwynhau, so cysylltu efo Gwas Cwlwlfa, dyna ni. Waw. Ond mae hynny'n cymryd, mae rai ddeud, mae hynna'n cymryd lot o guts i wneud hynna. A dwi'n meddwl hynna go iawn, achos mae dangos dy waith i unrhyw un. Mae wahanol, mae'n debyg hefo os ti'n dangos dy waith i dy rieni, ond i anfon o i rywun arall, dwi'n meddwl bod hynna'n cymryd, mae hynny'n cymryd dewder. Ag pan ges ti'r copi cynta yn dy law, oedd o'n brofiad emosiynol? Oedd o'n emosiynol, achos, dwi'n un o'r pobl na oedd wedi bod yn breuddwydio yn gyhoeddi nofel ers o'n i'n hogan fach, felly,
oedd o'n brofiad anhygoel. Dwi jyst mor freintiedig o gallu cael y cyfle. Felly, dwi'n cofio o'n i'n ar y bwrdd fama pan nes i agor yr bocs efo'r copies ag oedd o'n rhyfeddol. Jyst da ni awduron mor lwcus bod ni'n cael y teimlad no, allu dal gwaith yn hynny. Ond ti hefyd yn... Dwi'n gofyn cwestiwn hollol agorad yn fan hyn rwan. Oeddech chdi wedi disgwyl cael y fath ymateb? Na. Na, ddim yn gwbl. Pan nes i sgwennu'r drafft cynta, fel nes i ddeud, o'n i'n meddwl, oh my gosh, mae'n brofi'n hollol horrible. A wedyn, oedd dad di licio'r hanner cynta, felly, oce, ella bod hwn yn iawn, o'n i'n meddwl be mae pobl wedi meddwl, ond o'n i'n meddwl, ella bod nhw'n jyst yn bod yn neis ac yn rieni fi. Ond na, lolfa dwi'n mwynhau, wedyn, wedyn... Iawn, be mae dad yn wybod am lenyddiaeth Gymraeg? Hynny yw, mae hwnna yn dod â ni at, achos mae o yn rhywbeth real ni fel Cymru Cymraeg. Dy dad ydy'r prif lenor Jerry Hunter, a dy fam ydy'r actor Judith Humphreys. Ydy hynna wedi bod yn ysbrydoliaeth, neu ydy wedi bod yn rhoi... Ydy wedi bod yn fain tramgwydd i chdi yn yr ystyr? Ydy bobl wedi bod yn gofyn i chdi, wyt ti am ddilyn dy dad? Neu, sgyn ti ddiddordeb yn mynd llen... Hynny yw, ydy'r pwysau yna wedi bod yn rhywbeth sydd wedi dy helpu di? Neu ydy o weithio wedi bod yn rhywbeth sydd wedi... lle ti'n teimlo sydd wedi bod yn lleffethau ydych chdi? I fod honest, dwi'n ymwybodol deimlo... Dwi'n gwybod, dwi'n cofio teimlo unrhyw bwysau i fod yn awdur. Dwi'n gwybod. Dwi'n meddwl bod wedi bod yn ysbrydoliaeth, i fod yn onest, achos dwi'n cofio... Dwi'n bod, jyst tyfu fyny a gweld dad yn arbrofi a bai sgwennu pethau fatha bergofiant ag yr hawnbais o'r Pedwar Gwynt a pethau fel yna. Jyst yn ysbrydoliaeth gweld yn arbrofi mewn ffordd. A dwi'n meddwl bod hynna wedi rhoi'r hyder i fi i allu creu llais fel llais Anes yn llais mor llafar a dwi'n meddwl bod wedi rhoi'r hyder i fi i allu i wneud y naid yna mewn ffordd a arbrofi chydig bach heb dim ond ofnus am wneud o. Ond gai hefyd ofyn, oeddech chdi weithiau yn cael rhyw fath o hasl neu stick yn yr ysgol ar ei bod chdi yn mela hefo byd llenyddiaeth? Oedd o'n rhywbeth cool? Oedd o'n rhywbeth lle oedd o'n ffasiynol i bobl ifanc? Neu oedd o, unwaith eto i ni ddod yn ôl at y syniad o arwahanrwydd yma, bod o yn rhywbeth oedd yn apelu at chdi oedd falle ddim hefo'r un apel i'r heliw o bobl ifanc yr un oed chdi? Wel, i fod yn onest, dwi'n meddwl bod pobl ifanc Cymraeg, lot o bobl ifanc Cymraeg yn mwynhau sgwennu be bynnag, achos dwi'n cofio, dyn ni mor lwcus yng Nghymru bod sgwennu'n rhan mor fawr o'n diwylliant ni, ag o lot o ffrindiau fi'n sgwennu hefyd, rhai o'n ffrindiau fi'n sgwennu hefyd, ac hefyd yn ystod ysgol a ballu, os i'n ennill y gadar, dan ni'r clod mwyaf yn ystod ysgol mewn ffordd, felly oedd o'n beth, oedd sgwennu'n beth mawr yn yr ysgol, ym mhob ysgol yn Nghymru, really, dwi'n meddwl, achos hynna, ag, dwi'n meddwl o'n i'n teimlo os ni wedi cael fy arallu achos o'n i'n sgwennu, ella chydig bach achos o'n i fy mhen yn y cyfla, ond dwi'n cofio teimlo fel o gwbl. I ba ysgol eist ti ta? Ysgol Dyffryn Nanlla. Gret. Felly oedd y diwylliant o fewn yr ysgol yna yn cefnogi ac yn annog rhywun i sgwennu ac i barhau sgwennu? Oedd bendant, yna athrawon yr Adran Gymraeg oedd yn mor gefnogol. Mae gen i ddyled anbarth iddyn nhw. Bendant, Felly, gret, ti di yn amlwg tu ôl i'r awyr wedi bod yn lwyddiant ysgubol. Fues ti yn rhan o'r gyfres y 5, unwaith eto gyn wasg y lolfa. Sut eist ti ati i weithio ar y prosiect yna?
Oh my gosh, nath, dwi'n meddwl ganol lockdown cynta, nath Elgan Rhys cysylltu fi, dwi'n meddwl, dwi'n cofio'n union, ond fe'r syniad y prosiect drwy e-bost, a gofyn i gael sgwrs ar Zoom, dwi'n meddwl. A dwi'n cofio gael siarad efo fo, ac oedd y syniad mor anhygoel, y peth mwyaf arbennig, cyfuno lleisiau, dod â lleisiau newydd i lenyddiaeth Gymraeg, lleisiau sydd wedi cael eu harallu o lenyddiaeth Gymraeg, ac oedd o jyst yn fraint cael bod yn rhan o hynna, a cael cyfrannu at brosiect mor unigryw a mor bwysig. Bendant. A wedyn, mi gafodd y gyfrol yna ddipyn o sylw hefyd. Wyt ti'n teimlo rhywun mor ifanc? Dwi'n meddwl na chdi ydy'r fenga, ie? I ennill Llyfr Y Flwyddyn, dwi'n iawn? Dwi'n yn gwybod efo hynna, ond ella, dwi'n yn siŵr. Wyt ti'n teimlo dan bwysau o gwbl ynglyn â'r peth nesaf fyddi di'n sgwennu? Neu wyt ti'n sgwennu ar hyn o bryd? Dwi'n gwybod bod ti yn y broses o raddio, wyt? Yndw, jyst rhyw fis ar ôl, dwi'n meddwl. Dwi heb gael lot o amser i sgwennu dros y flwyddyn yma, achos canolbwyntio ar gwaith prifysgol, ond dwi wastad yn gweithio ar sgwennu. Dwi'n na i gyhoeddi llyfr i blant nesa, neu llyfr arall, neu nofel arall i oedolion ifanc, dwi'n yn hollol siŵr, neu bach o sgriptio, dwi'n yn hollol siŵr, ond dros yr haf fyddai bendant yn neu lot o sgwennu, so edrych mlaen at hynna, ond dwi wastad yn gweithio rhywbeth, so gawn ni weld. Ag yn naturiol yr graddio sydd yn cael y llenoriaeth ar hyn o bryd gen ti. Wyt ti ar dy fryd ar drio sicrhau gyrfa fel awdur proffesiynol? Dyna'r bwriad tymor byr. Dwi'n meddwl ar ôl graddio dwi'n mynd i ganolbwyntio chydig bach ar sgwennu a gweld sut mae pethau'n mynd. Dwi'n mynd i drio sgwennu chydig bach yn Saesneg hefyd, ond mae gen i just trio sgwennu. Trio sgwennu. A sgwennu'n Saesneg yn ogystal ag yn y Gymraeg? Dwi'n meddwl, dwi dechrau addasu cyfieithu Llyfr yr Awyr, ond dwi ddim yn siŵr, gawn ni weld sut mae hwnna'n mynd, ond Mae hwnna yn ddifyr am funud, achos dwi'n meddwl be oedd un o'r pethau ddaru'n haroi ynglyn â y nofel oedd yr ieithwedd. A dwi'n meddwl mae'r nofel, allai weld bod ti yn apelio lot fawr ar bobl ifanc, oherwydd mae'r ieithwedd, ti'n defnyddio ieithwedd eitha deialog bob dydd. Ti'n meddwl sa hynna'n deg i ddeud? Dwi'n meddwl, Felly, oedd o'n rhywbeth bwriadol gen ti bod chdi isio apelio at y genhedlaeth ifanc neu'r genhedlaeth yr un oed chdi drwy sgwennu yn eitha llafar neu yn eitha rhydd? Oedd hynna, bendant yn bwysig i fi. Oedd o'n teimlo fel rhywbeth oedd fod yn hollol naturiol fel rhan o lais honest. Felly, oedd hwnna, mewn ffordd, hwnna ddim yn ddewis chwaith, achos o'n i jyst yn sgwennu be bynnag oedd yn teimlo'n onest i fi wrth sgwennu o safbwynt onest, felly. Ac hefyd o'n i heb ddarllen rhyw nofel yn Gymraeg pan o'n i'n 20 oedd wir yn adlewyrchu'r y ffordd oedd rhai o'n ffrindiau mi siarad, yr iaith o'n i mor gyfarwydd ohoni, felly. Wyt ti'n meddwl yn gyffredinol bod llyfrau Cymraeg yn dueddol o fod yn rhy lenyddol i naws? Swn i'n mynd deud hynna. Dwi'n yn gwybod os dwi'n... swn i'n mynd deud hynna. Dwi'n meddwl... Dwi'n yn gwybod sydd i ateb y cwestiwn, dwi'n yn gwybod os dwi'n bydd y person iawn i holi. Ond fel rhywun ifanc dy hun, wyt ti'n meddwl bod hi'n bwysig hynny yw o ran eich
criw o'ch ffrindiau, wyt ti'n meddwl bod o'n bwysig bod ti'n sgwennu deunydd sydd falle ddim o reidrwydd yn academaidd, ond sydd yn falle yn fwy llafar? Dwi yn meddwl bod hynny'n bwysig. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig cael trostoriad o leisia. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn bod pobl ifanc yn enwedig yn gallu uniaethu efo cymeriadau, uniaethu efo'r lleisio'r cymeriadau ac yn y blaen, ond dwi'n meddwl bod o'r un mor bwysig bod gyda ni nofela academaidd hefyd, nofela sydd â iaith safonol hefyd, yn sicr. Ond dwi'n meddwl bod nofela sydd ella efo iaith fwy trafodaethol, dwi'n meddwl bod hynny'n golygu bod nhw'n llai llenyddol, a jyst yn golygu bod nhw'n adlewyrchu bod nhw'n cyfleu rhyw snapshot o fywyd Gymreig, sydd yn wahanol i'r bywyd traddodiadol. A dwi'n meddwl, beth sydd yn dda ydy, mae'r cymeriadau mor fyw gen ti. Ti'n amlwg yn gallu sgwennu ac yn creu delweddau yn gry iawn hefyd y sgwennu. Mae rai i ddweud, mae hwnna'n, mae'r nofel, mae mor bwerus, mae mor gry. O hwnna di'r unig compliment gei di gynnu. Ond na, go iawn ond. Felly, o ran y dyfodol, graddio, efo'n bach o lwc, wrth ti'n gweithio'n galed. Gobeithio. A sgwennu mwy. Ie. A beth gen ti gyngor, neu ti'n gwybod bod chdi yn dy ugeiniau, sgyn ti gyngor, neu sgyn ti rhyw fath o air o gyngor i rywun sydd falle yn 15 fel oeddech chdi ac yn edrych ar dalen wag. Sgyn ti gyngor neu rhywbeth iddyn nhw? Ie. Dwi'n meddwl y peth anodda am sgwennu pan ti'n syllu ar y dalen wag ydy diffyg hyder, bod chdi'n meddwl, dwi'n methu neud o, dwi'n methu neud hyn, mae'n ormod o dasg, yn digon da, ond y peth anodda mewn ffordd ydy gwthio heibio hynna, jyst neud o, jyst meddwl, dwi'n mwynhau sgwennu, dwi'n mwynhau meddwl am y stori yma, neu'r cymeriadau yma, neu bynnag, a jyst mynd amdani, a jyst meddwl, os dwi'n mwynhau sgwennu, os dwi'n mwynhau'r stori yma, a mwynhau drwy amser o'r cymeriadau yma, mi fydd y gwaith wyt ti'n sgwennu wedyn, gobeithio fydd rhywun wedyn yn naturiol yn mwynhau beth ti wedi sgwennu, achos bod chdi wedi mwynhau sgwennu fo. Dwi'n yn gwybod hynny'n synwyr, ond dwi'n meddwl bod hynna'n beth reis naturiol, dwi'n meddwl, sy'n mwynhau beth ti'n sgwennu ag wir yn ymgolli fo, wedyn bydd rhywun arall yn teimlo'r un fath. Ga i ofyn cwestiwn i chdi, yn yr oes lle mae pawb ar ei ffôns, a mae pawb ar ei tabledi a falle, ydy darllen yn ffasiynol gyda bobl ifanc neu beidio? Dwi'n meddwl bod darllen wastad yn mynd i fod yn ffasiynol, neu bod pawb wastad yn mynd i, neu pawb, ond bod pobl wastad yn mynd i fwynhau darllen, achos mae'r ffordd ni'n ymgolli mewn llyfrau, ti'n gallu treulio oriau, dyddiau, weithiau wythnosa mewn llyfr, ac mae hynna rhywbeth sy'n hollol unigryw i blenyddiaeth mewn ffordd, achos ti ddim yn cael hynna os ti'n gwylio ffilm, ac mae'n wahanol i rhaglen deledu neu unrhyw beth arall, achos ti wir yn gallu, achos ti'n creu'r delweddau dy hun yn dy ben, ti'n gallu ymgolli yn y stori yma fel bod chdi'n go iawn, a dwi'n meddwl na dyna sydd yn gwneud darllen mor arbennig, achos os ti'n gwylio ffilm neu rhaglen deledu neu rhywbeth, ti'n cael yr un wefr, a dwi'n meddwl bod hynna'n rhywbeth fydd pobl wastad eisiau, dwi'n meddwl, gobeithio, neu byddwn ni allan o waith. Ac wyt ti pan wyt ti'n sgwennu, wyt ti yn gweld delweddau yn dy ben? Ie, yndw. Mae bron yn ffilmic. Dwi'n teddu i weld delweddau mewn mhen pan dwi'n sgwennu. Ie. Wyt ti fel? Wel, dwi'n gwybod beth sy'n mynd drwy mhen i hanner yr amser i fod yn honest efo chdi Megan bach. Os ga i ddeud, mae wedi bod yn bleser siarad efo chdi. A ti'n gwybod be, dwi ar y naill llaw, dwi'n edmygu chdi gymaint am yr hyn wyt ti wedi sgwennu mor ifanc ac i lwyddo i gyflwyno nofel o'r fath.
Mae hwnna yn gamp aruthrol. Diolch. A please cer ymlaen i sgwennu. A paid byth am y dy hun, achos mae'r deunydd wyt ti wedi gyflwyno hyd yma mor dda, a mae rhaid i chdi gael ymlaen i sgwennu. Felly diolch o galon ti, Megan, am dy amser, a mae wedi bod yn bleser. Diolch galon i chdi am y sgwrs, diolch. Ac os na i ffeindio allan bod hwn ddim wedi recordio de, fydde i yn diawlio. Mae yna un cwestiwn swn i'n licio ofyn i chdi, Megan. Ie. Mae'r podlediad yma yn cynnwys 3 awdur sydd yn trio sgwennu ers cwpl o flynyddoedd erbyn hyn. Rywfaint o lwyddiant, ond ddim lot. Ond swn i'n licio gofyn i chdi, pwy ti feddwl ydy'r gorau? Manon Steffan Ross, Bethan Gwanas neu Sian Norddi? Dwi'n methu dewis yn llythrenol, ond Na, mae rhaid ti fod. Mae'r dair yn mor wahanol a mor wych. Dwi genuinely dwi'n methu dewis. Dwi'n bod yn hollol fysa, ond dwi'n genuinely methu. Pa'r un ti'n meddwl sydd fwy o hopeless? Bydd yn onest efo fi. Na, dwi'n methu dewis, dwi'n methu. Mae'r dair mor wych, dwi'n methu dewis. Na, amhosib. O, Megan.